Sebab kan politik Aceh politik pungo. Nyoe lôn tanyong saboh pertanyaan dah harus neujaweueb mengenai nyan. Nyoe droeneuh setuju bank konvensional balek u Aceh? Lôn. Jadi kalau Sofyan Daud hari ini masuk misalnya PDIP, tak ada. Okey, ho ka trép hana deuh-deuh nyan level boleh tanyong. Nyoe ka toh ka empat kan. Lôn na lam apa? Lam donya nyoe. Lam kawasan. Lam kawasan. Cuman ho tajak kon tetap lam kawasan. Lam sagoe jih, lam sagoe nyoe kan. Pokok jih lam sagoe lah. Lam sagoe. Lagèe tanyoe si Sagoe TV, na lam sagoe. Nyang ngepah kan? Lam sagoe. Nyoe jinoe ka bak Sagoe TV. Ka bak Sagoe TV. Pokok jih lam sagoe. Jadi bang, nyan kalau menjawab pertanyaan lôn kan, trép that roh hana deuh, yang jameun kan, hai seorang sosok Bang Risman nyoe kan, mandum ureueng teupeue, mandum ureueng hormati, mandum ureueng segani. Ho neuh bang. Nyang keu nyoe kona peue nyang peugah meunan, setiap orang ada masa. Masanya, setiap masa ada orangnya. Setiap masa ada orangnya. Filosofis ya kan? Jadi nyoe kon lé masa lôn. Ka masa generasi baru. Ya kan? Masa lôn jameun. Ya, jameun nyan watèe masa konflik, ya kan? Watèe masa konflik, nyang hana gob na lôn. Kan? Jinoe nyang ka na gob, ya ka hana lôn lah. Lôn bak sagoe. Ya. Tapi kan sebenarnya kehadiran senior-senior orang perlu, bang, kan? Nah, untuk misalnya membimbing yang muda-muda. Senior likot. Okey. Oh, jadi pemain belakang layar. Ya, tetap na peugah. Okey. Ya, kan? Okey, nyoe nak tanya yang bacut, kan? Lôn terus terang kan, lôn ikuti Facebook droeneuh kan. Oh. Ji biasa. Tanyoe kan ureueng-ureueng geutanyoe cit that galak glip-glip status ko. Meunyoe hana taglip, hana informasi, hana tateupeue, misal ji keunikan. Lagèe droen peugah bunoe. Mungkin meunyoe ngon jurnalis yang berkecimpung di dunia jurnalistik, mungkin ka geuturi droe. Tapi meunyoe lagèe lôn kan teupeue meunan-meunan, bang. Cuman kebetulan kan gara-gara hai saling follow lah kan. Nah, ke sering lôn ngieng memang sarkas-sarkas droeneuh memang peugah lucu. Na padum-padum boh isu kan. Cuman nyoe tamulai dari isu phon. Pandangan mengenai pandangan politik lé. Soal jih abéh na tulisan droeneuh sang menurut lôn nyan neu-roasting pejabat. Nyan neu-roasting anggota dewan. Nyan neu-roasting ureueng nyang ék caleg. Kiban bang? Hana cit roasting. Jadi beutôi-beutôi. Ha? Tergantung nyang baca cit. Tergantung nyang baca. Na nyang baca roasting, na nyang baca serius. Serius. Sebab kan politik Aceh politik pungo. Na buku inoe. Oh, hana inoe. Kon politik pungo, dia peugah lagèe Belanda peugah pungo. Pungo. Tapi ureueng dudoe kon pungo. Kon pungo. Nah, kan jameun keu peugah ureueng Aceh nyan pungo. Pungo. Geupeugöt lah rumoh sakét tabah. Nah, kan? Ureueng dudoe na doktor nyang, peue nan doktor ni, agak na-na ni lam teumèn meuleng ya. Ada ka kon pungo. Normal juga. Cuman drama kadang. Kan? Normal juga. Normal. Ureueng Aceh nyan normal. Jadi kon ka terbantah nyang pungo nyang meunoe. Peugah nyang normal. Meunan keu apa politik Aceh. Watèe datang ngieng tantang serius that. Tantang ka abéh. Ka abéh. Watèe peugah haba DPR, nyoe ka abéh. Ka abéh gubernur. Padahai kon. Ha, kan? Bak forum paripurna meunoe. Paripurna. Kan? Bak forum terbatas meunoe. Nyang biasa. Deal-deal. Jadi beda. Tanyoe masyarakat hana that serius. Tapi na nyang serius keunong cit. Jadi yang sebenarnya tulisan-tulisan droeneuh bak sosmed ni hanya sentilan dan sentilan, sentilun. Sentilan, sentilun. Gurauan tapi bermaksud. Ya, bermaksud. Okey. Supaya istilah jih beuna semacam peue nan, yang stabil. Cukeh. Okey, nah, cukeh, okey. Untuk cukeh. Okey, supaya peringat lah. Supaya teubiet pikiran, ya kan, supaya nyan mau mencari tahu, ya kan? Karena ureueng ban hana mau mencari tahu, sesat jih. Okey. Ya kan? Tapi meunan item cari tahu, nyan ka selamat lah. Jadi yo, yang konsolidasi gubernur, nyan rahsia. Kan heboh that, kan heboh that. Hai, meunyoe lôn ngieng lawak-lawak droeneuh ngon Bang Jamaika Tirom. Lawak hana nyan bèk lé serius. Kadang meunyoe neuék ureueng droeneuh kan na dukungan. Mana ada doa na yo. Lam politik nyan na rahsia. Hana habéh-habéh dah nak peugah. Diukur iko. Ikut. Hai, inoe ka jeuet neupeugah, bang, mubacut. Ban tapeugah inoe kan langsung gitu. Langsung. Oh, mah, serius man. Ngon Jamaika nyoe calon potensial. Karena kaum milenial, ya kan? Betul, nyan betul. Teuga that nyan. Nyan bahaya, takoh ju. Bahaya, takoh ju. Jadi, hana peugah-peugah. Hana peugah lé. Tapi rencana na. Ha? Kan rencana na. Meunan tapeugah na rencana, berarti ka peugah. Inan pungo di politik Aceh. Okey, hana peugah langsung. Nyan kira-kira, ya kan? Padum persen. Karena kan rencana na. No, setiap ureueng kan na hak dia kan. Betul. Na hak untuk ikut berpolitik. Betul, termasuk betul, betul. Mencalonkan diri menjadi wakil rakyat, wakil rakyat, mencalonkan diri menjadi bupati, gubernur, macam-macam, ya kan? Okey. Tapi bak ujong buet tu kan harus talôh-lôh droe. Lôh-lôh droe maksud jih mampu han mampu. Sanggup han sanggup kan, mampu han mampu, patut han patut, ya kan? Okey. Tetapi lam politik na cit peugah, bèk that teupeu ka pike. Bèk that pike lé, nyang ban pike lé ka mundur laju. Betul, betul. Aléh paki, aléh kiban tu kan. Na sabe, na rumus nyan lam bahasa Aceh. Nyoe pokok jih kan hana tatu'oh teuba. Nyoe beutôi-beutôi pun hana. Pokok jih hana. Kalau lam bahasa Indonesia kan, kalau nggak begini, begitu. Begitu. Kalau lam Aceh na ada ji. Nyoe kon meunan meunoe. Meunoe. Nyoe kon meunoe meudeh. Nyoe kon na dom, meunan-meunan. Meunan-meunan. Rusak punya kita. Memang Aceh ya, kan? Sebenarnya maka jih, meunyoe pakat peugah haba kan? Ya, kan? Na saja maksud di belakang, eh? Jadi kaya, ureueng Aceh nyoe kaya ji. Begini, begitu. Kan? Hana beugana lam bahasa Indonesia. Bak ureueng Aceh na, begini, meunoe, meudeh, meunan, meunan-meunan. Nyan bang, meunyoe kira-kira, nyoe lôn koh aju, cit beujeulaih lé, lôn that galak pancing-pancing. Meunyoe tiba-tiba na beutôi-beutôi tawaran. Hai, meunyoe lôn ngieng sang ureueng roh hana serius kan. Cuma oh tangieng tanggapan publik ah, bak sosmed ah. Republik sosmed lah tapeugah kan. Nyoe ka meunan kan, kesimpulan. Serius kan. Ya kiban, nyoe ka meunan kesimpulan, cit ka meunang. Walaupun tak nak survei-survei bodong. Nyoe ka jadeh nyoe sponsor. Sponsor. Tegoh. Nyoe meunang cit kai likot. Padahai kan sagoe kali peugah mesti konsisten lah edukasi kan politik. Walaupun nyoe kan musém-musém ho, inan cara ulôn kan? Inan cara kamoe kan? Meuteumé ruang. Meuteumé ruang. Meuteumé sagoe bak sagoe. Bak sagoe. Nyoe kan leupah ipakat apa podcast sagoe. Tantang ti kaji iboh nan tu. Risman tu, Risman Teungku sagoe. Meunan ni, na, problem politisi. Politik. Dak hayeue that luwa. Meunyoe ka telepon lé puh, nyonya besar. Pejabat teras. Pejabat teras. Payah beuet. Dah hanjeuet salah-salah, bahaya, kan beutôi. Ya, bang. Tasambong tabunoe. Oi, tacerita bacut. Aceh that heboh masalah hanjeuet tarek péng, bank konvensional, bank konvensional, kanun. Nyang kiban tanggapan droeneuh selaku jurnalis senior nyang ka maksud jih pahamlah bagaimana perubahan Aceh dari masa konflik sampai le post konflik, nyan jinoe hai karab 18 thon tanyoe kan. Di Aceh nyoe nyang hana heboh peue? Maksud jih? Di Aceh nyoe nyang hana heboh peue? Nyang hana heboh. Peue? Mandum heboh. Péng tamong pih heboh. Jodoh lôn bangai. Cerdas peue keu rupa jih. Péng tamong beuna heboh. Heboh, ha. Péng teubiet pula. Nyan keuh nyang disebut model demokrasi Aceh. Model demokrasi Aceh lhèe sagoe. Oh, di Aceh kan, nyoe Aceh lhèe sagoe kan? Ya. Negeri tiga wali. Tiga wali, ya. Na wali nanggroe, ya. Okey. Na wali amri. Berat that. Ya kan? Wali amri nyan pemerintah. Pemerintah. Na wali Allah, wali ulama. Allah, ulama, okey. Kan? Wali. Jadi neubayangkan aju, ya kan? Lhèe droe wali. Maka heboh dia. Ha? Kan heboh jih, Pak. Lôn hana meurumpok lôn. Nyan keuh. Karena masing-masing na pikiran. Ha, kan? Dan hana komando. Maka heboh. Ha, kecuali na komando. Na komando. Ha, di Iran na komando ji. Jeunah aju. Ha, na wali besar. Nyoe hana paih bak wali nyan, ka keuh hana. Ka keuh hana lé. Nyoe calon nyan peugah nyoe kon calon nyoe. Di nyan ju. Nyoe tanyoe ka hanjeuet. Masing-masing ni, wali nanggroe masing-masing, wali amri masing-masing, wali Allah masing-masing. Hai bang, roh hana yo neupeugah lagèe nyan. Ha? Sama pada yo. Ha? Cit ka meunan yo. Cit ka meunan yo. Ha. Demokrasi negeri tiga wali. Tiga wali. Lhèe sagoe. Hai, udah bukan apa, ranah sembilan wali. Nyoe na lhèe wali Aceh, memang bereh ureueng Aceh. Nyan lhèe sagoe kan? Nyang lhèe sagoe dua boh peue? Lambang logo, lhèe sagoe dua boh dilekatkan. Peue nanggroe? Tahu peue? Peue lé? Hai, tanyoe lhèe sagoe kan? Tanyoe lhèe sagoe. Na nanggroe nyang dua boh lhèe sagoe dilekatkan. Yahudi kah? Oh, ya. Yahudi. Berarti tanyoe teudeungoe dah nyan. Patut ke na karu Jalur Gaza awai inoe Aceh? Jadi meunan nyoe, termasuk bak kanun, ya kan, kanun nyoe, ya kan. Ha, jinoe kon teungoh heboh-heboh. Na nyang peugah revisi. Revisi. Dan heboh nyan kon jinoe. Ka awai ka. Kanun nyan geupeugot, geupon mulai peugot nyan 2015. Nyan disusun naskah akademis. 2016 atau 2017, 2016 geuseurahkan naskah akademis nyan kepada Biro Hukum Pemerintah Aceh, kalau hana salah. 2017 geubentuk pansus nyang keuduek brat nyan. Ha, kan? Beujadeh. Ha. Kan nyang keuduek brat berarti asoe jih nyan. Biasa bak komisi DPR nyoe kon, peue nan, pansus. Pansus. Ha, DPR. Baru ditetapkan menjadi kanun nyan bak buleuen Desember 2018. Ha, kan? Nyan pih na berlaku efektif lom na istilah jih. Kanun berlaku efektif. Nyang maksud jih peue? Nyang kanun nyoe ka lheueh disahkan, ya kan? Nyang pajan berlaku jih maksud jih. Nyang keu hebat kanun nyoe, nyang keuduek nyan, kan? Berlaku efektif 3 Januari 2019, kemudian bak ujong jih bak Januari 2022. Okey. Makon brat that kanun nyoe. Jadi patut heboh. Patut heboh. Ya kan? Karena dari phon kan ka brat. Ya. Nyan ban jih. Nah, tetapi tanyoe di Aceh nyoe heboh ju. Di nasional laén teuma lom, geujak ju. Nah, okey. Bak 2015 nyan, di nasional ka disusun Master Plan Arsitektur Keuangan Syariah. Syariah. Ha, ya kan? Bak 2017 geubentuk Komite Nasional Keuangan Syariah. Okey. Ya, kan? Bak 2018 melahirkan Master Plan Ekonomi Syariah Indonesia. Ya, kan? Ya. Kemudian bak master plan nyan, kemudian tercetuslah apa, merger tiga unit syariah, Bank Mandiri, Bank BNI, Bank BRI. Ya, kan? Jeuet keu BSI. Jeuetlah keu BSI. BSI, ya. Dari bank syariah nyang ubit, kemudian menjadi bank syariah yang besar, ya kan? Okey. Neubayangkan laju, oh, BSI nyan bak buleuen April thon padum meunan, 2019, nyan ka urutan ke-7 di nasional. Nyang rayeuk? Nyang rayeuk. Okey. Ha, neubayangkan laju. Okey. Kemudian menjadi urutan 14 secara internasional dari bank-bank syariah di seluruh dunia. Jadi, jinoe PC BSI nyan merebut posisi 10 besar di dunia. Jadi awaknyan geujak aju buet, tanyoe meudakwah aju. Kan, sebenarnya kayak bang, meunyoe lôn hana masalah meunyoe urusan hai dumpeue bank je kan, syariah nyan ka keuh lah geuh lah bak tanyoe ureueng syariah kan. Cuma jadi persoalan ketika hanya bank nyan yang ternyata mumpuni dana di Aceh. Jadi kan kadang-kadang terkesan monopoli. Meunoe jih. Ka geukoh. Ya, awak bela. Awak bela BSI. Ka meunan. Nyoe ka meuho meunoe. Ka umpat meunoe, kan? Ka umpat, kan? Ka umpat BSI nyan, kan? Ka. Kon karena kanun LKS. Kon karena LKS. Cuman master plan. Master plan. Watée nyan Erick Thohir ya mendoronglah supaya ada bank syariah besar. Nah, jadi kon na bank syariah kon le di Indonesia, kan? Indonesia. Yang menjadi unit-unit dari bank konvensional nyan. Tiga nyan dibentuk, disatukan, di-merger. Jeuet keu rayeuk. Betul. Ya, nyan. Jadi kon karena kanun LKS. Betul, ya. Bèk karena pikir kanun LKS, kon. Ya, nyan kan dua hal yang berbeda. Nah, kemudian dibuat, apa nan, taktik ni, kemudian mereka keluar dari Aceh. Kemudian BSI nyoe mendapat limpahan 2 juta nasabah limpah. Oh, kan tambah hayeue nyan. Jadi jinoe beureutoh lah, beureutoh. Jinoe ka hayeue BSI ngon bank Aceh Syariah. Aceh. Nah, nyang keudua, nyoe peugah nyoe hayeue gob. Hayeue gob. Padahai na daroh. Hayeue nyoe meudakwah. Tapi göt, meudakwah nyang göt. Nyan bagian Tapi ureueng tangieng lagèe korban sang ah. Ha? Kan Aceh nyoe keuleubok ureueng tangieng lagèe korban percobaan cit lah. Nyang meunoe ureueng tangieng. Tapi göt, meudakwah nyang göt. Ya, meudakwah göt. Kan? Karena tanyoe kon kan konsisten bahwa habéh konflik, ya kan? Nyan tanyoe konsisten untuk mewujudkan demokrasi. Dan demokrasi yang ingin kita wujudkan, nyoe tapakèk haba wali nanggroe jinoe, jameun pokoknya mantong Perdana Menteri, nyang geupeugah akan mewujudkan demokrasi sejati di Aceh. Oke, maka jih jinoe. Jadi harus leubeh dari Indonesia. Indonesia, oke. Jadi maklum mantong nyoe meudakwah. Ya, inilah bentuk demokrasi sejati, ya. Oke. Cuma watèe takalon inan nyoe droe saji. Zikra ata ureueng po bank tadi kan. Watèe Zikra baca kona bak UU PA kan, pasal 126. Kan? Geupeugah setiap orang Aceh yang beragama Islam bertempat tinggal di Aceh itu wajib menjalankan syariat Islam. Ya kan? Berarti nyoe droen sebagai ureueng po bank, berarti kok ka gadôh droen. Ka gadôh nasabah, potensial gadôh nasabah. Mampu tadong. Nah, jadi kon karena kanu LKS. Kanu LKS nyan turunan. Ya, turunan daripada nyoe kon na UU PA. Pasal padum lah meunoe, 126 na antara 125, 126, 127. Nyan inan ka pasal kunci jih. UU PA nyan geupeutron lom. Lahé lah kanun pokok-pokok syariat Islam. Syariat Islam. Inan geukunci lom. Geupeugah na tentang nyan. Kemudian lahé lah kanun LKS. LKS, ya. Kan? Meunyoe taubah kanun LKS, berarti kan harus taubah nyang laén. Oke. Ya, kan? Kemudian harus taubah. Contoh jih, Bang. Nyang meunoe taubah, kan? Tapuwoe kanun, punan bank konvensional. Bank konvensional, oke. Ya kan? Berarti kan harus taubah ilèe. Oke. Supaya masyarakat, punan, taubah pasalnya, misalnya, apa, pada poin syariat Islam. Ya, oke. Kan? Kita, UU PA kan memerintahkan supaya ureueng Islam di Aceh yang tinggal di Aceh, ya kan, warga Aceh, itu kan wajib mentaati dan melaksanakan syariat Islam. Oke. Nyang payah taubah jih. Ya, ka kacau lom. Wajib, Oke, ka kacau lom. Bèk walé wajib taat. Bèk wajib taat. Kan? Boleh taat. Walaupun tapeugah, enjeuet tapeugah, hana taat pih hana peue cit. Neraka, surga neraka, lagèe teubiet lawét. Surga neraka pilihan masing-masing kadang. Nyan bèk maya nyan tarikat politik paling tinggi ya di dunia. Ya kan? Ai jeuet bebas piléh. Droen piléh neuraka pih jeuet. Piléh syurga pih jeuet. Nyan kan tarikat politik nyang paling tinggi ya. Hana, lam Islam hai tajangkau lah. Lam Islam tu geupeugah bebas memilih masuk pintu-pintu surga. Surga. Hana geupeugah bebas memilih masuk pintu-pintu surga dan pintu-pintu neraka. Hana geupeugah nyan. Okey. Nyang kedua hayut, Islam tu hayut tentang neraka nyan. Geuberilah kebebasan memilih pintu mana pun, pintu-pintu surga. Pintu surga. Pintu surga. Hai nasi kureng kan? Okey. Nak cok tingkat padum. Han berani geupeugah Islam tu, han berani geupeugah surga. Pilih neraka, pilih ju. Pilih ju. Oh ya, okey. Jadi kon di Aceh kon leubeh hayeue meunoe. Keu leumbot gen kan. Bangsa teuleubeh ateueh rhueng donya. Ya. Nyang meunoe na, cuma hayeue jih tanggong, siteungoh. Siteungoh. Ya. Meunoe nyang dua boh lhèe sagoe. Lhèe sagoe. Nyang terkenal ureueng cerdas kan. Di dunia nyang cerdas. Orang Yahudi itu adalah bangsa yang paling cerdas. Karena dua boh lhèe sagoe. Dua boh lhèe sagoe. Tanyoe saboh. Tanyoe saboh. Okey. Tanggong. Tanggong. Ideh pancaran mama teungoh di meureumpah. Ah, ya, Pak. Tapi meskipun begitu, yang namanya punan kita hidup berpemerintahan, itu diberi kesempatan untuk merevisi kanun, ya kan? Kalau memang ini misalnya dikira mudaratnya lebih besar, mafsadatnya lebih besar, ya kan? Maka diberi kesempatan untuk melakukan revisi. Oke. Hanya saja menurut lôn, menurut lôn secara pribadi, Belum saatnya kita revisi, tapi kita evaluasi. Evaluasi. Ya. Oke, bahasa Bahasa ini. Bahasa juru runding nyang lôn peugah. Taevaluasi lé. Pat meuteun. Pat meuteun. Kiban ka pasal-pasal nyoe di nyang na lam kanun LKS nyoe kiban. Na beberapa hal yang mengharuskan kita bisa mengevaluasi. Termasuk di dalam kanunnya na kewajiban-kewajiban bagi bank-bank syariah yang ada di Aceh itu bermusyawarah, saling berkoordinasi untuk memastikan manfaat Bank Aceh, bank apa syariah nyoe na bagi ureueng Aceh, bagi daerah. Oke, Bang, terlepas dari pun masalah hukum, masalah undang-undang, masalah kanun kan. Nyoe lôn tanyong saboh pertanyaan dah harus neujaweueb mengenai nyan. Nyoe droeneuh setuju bank konvensional balek u Aceh? Lôn. Personal opinion. Lôn terus terang jinoe saboh rekening. Hai lôn meunan cit, Bang. Saboh. Saboh. Ya. Jadi hana peureulèe. Na golongan jih. Ha, di Aceh nyoe na nyoe terkait dengan bank. Oke. Ada golongan rekening tunggal. Ada multi rekening. Multi rekening. Jadi droeneuh nyang golongan Lôn golongan tunggal. Oke. Na hana masalah. Hana. Tetap saboh. Saboh. Nyoe bagi nyang peureulèe le rekening, ya kan? Peureulèe le bank. Oh, peureulèe le bank. Ya kan? Supaya macet bak bank nyoe. Na bank laén. Na bank laén. Atau jinoe macet bak ATM nyoe, tajak bak ATM laén. Jadi, droeneuh na rekening nyan teungoh karu nyan? Oh, hana. Oke, jadi berarti setia bak nyan lah, atau produk Aceh lah. Setia memang hana je. Hana péng pun peugah rekening. Oh, tapi kek beutôi. Ku pulai le that rekening man pun. Sumber saboh nyoe pengusaha. Kan, nyoe terlepas kan, Bang. Lôn ureueng paling apa, pernah nyoe bahasa ureueng luwa peugah, tapi bèk peugah bagoe. Nyoe peugah-peugah bak sagoe podcast. Lôn sudah mengalami financial freedom. Oh, financial freedom. Oh, bereh bahasa jinoe. Financial freedom. Ho-ho kujak warong gob nyang bayeue. Bapak hai bayeue bak ingin ni orang nak mangat. Jadi nyan kon ka hana peureulèe péng lé nyoe, peureulèe ngon. Peureulèe ngon. Ha, ngon mantong nyang peureulèe, dak peureulèe péng. Konsep baru berarti ya, financial freedom. Salah satu je bela ngon. Ngon mantong nyang peureulèe bela péng deh. Hai, sebab beutôi sih, Bang. Ngon mudah raseuki, le raseuki, tanyoe sih nyang senang kan. Ha, beutôi ya. Nyang konsep dia. Kan terlepas dari nyan, terlepas droeneuh cuman single rekening atau multi rekening. Droeneuh setuju han bank konvensional dikembalikan? Melihat kondisi ya, tanyoe harus tangieng secara general, cit kan tangieng walaupun ya dalam hal, dalam kita berasumsi atau misalnya berpendapat tetap balik bak peue nyang tanyoe rasakan kan. Tapi nyoe tangieng secara general di Aceh. Apakah bank konvensional perlu balik ke Aceh? Menurut lôn bèk han bank konvensional. Tanyoe memang harus le bank di Aceh. Ya. Pakon? Ha, na bank syariah, na bank konvensional, na bank tradisional mawah. Oke. Ya kan? Beda bank dunia tu. Bank dah perlu dah bank. Bank nyoe serius. Lucu. Tagak dah simak. Ya kan? Jameun PBB beuntoe keumeung ba keunoe. Keuneuk ba keunoe. Ha, jinoe taba beuntoe World Bank. World Bank, ya. Bank dunia. Bank dunia. Ya kan? Ha. Oke. Ma jinoe kan jameun kon jameun adik-adik. Jameun di milenial. Milenial. Jinoe. Donya nyan kon Aceh mantong. Kon Indonesia. Donya nyan ka jeuet taakses ngon digital. Maka jih peugah digital native. Ya. Oke. Banyak sekali bank-bank digital. Di level dunia, mau Cina na, mau Malaysia na, mau Singapura na. Toh galak tanyoe. Ha, nyoe mazhab, nyoe mazhab Singapura. Ka keuh cok Singapura. Bank digital nyan. Betul. Nyoe na riwayat nyoe tinggai di Swedia, ya kan? Pakai bank Swedia yang digital. Apa susah lom nyoe? Dunia kan bukan setumpuk tempurung. Ya, you know. Oke. Nyoe lôn peugah, ya. Sebenarnya hana lé batas-batas negara. Ha, dunia nyoe kan ke satu negara bersama, ya. Bukti jih dengan digital nyoe. Ya. Ha, kan? Bahkan na negara lé Estonia kan, nyang ka jeuet menjadi warga negara awaknyan secara digital. Ya. Jadi hana meucé lé. Nyoe hana galak di Aceh, jeuet warga negara Estonia nyoe secara digital. Ha, kan? Lok sampai kok serius ni, Mak. Jom, jom. Tapi wah beutôi cit kan. Tapi hana neujaweueb lom. Lôn hana meurumpok lom poin. Peue kiban? Secara umum peue peureulèe bank konvensional balek u Aceh nyan lé, Bang Daud? Itanyoe kan meunoe sebagai warga, sebagai warga, peue nyang diputuskan oleh po pemerintah, ya kan, kemudian didukung oleh po DPR, nyan tanyoe ikot. Ikot. Karena tanyoe meunoe, kan, kan na lhèe boh wali meunoe. Beutôi. Peue nyang geupeugah lé wali. Peugah lé wali, mandum taikot. Mandum taikot. Peugah lé wali nanggroe meunan, meunan tanyoe. Ma meunyoe hana cocok, Bang? Hana cocok tapeugah mantong bak Facebook. Apa susah nyoe? Hana mangat di Facebook, peugah, peugah bak laén. Bak TikTok. Bak TikTok, bak Instagram. Kadang kan tanyoe kon warga Aceh, mantong warga dunia. Warga dunia. Ya. Beutôi sih. Warga dunia. Make sense. Patut keu labek nyoe peugah haba bak Facebook kan? Kan Aceh ban sigom donya. Aceh ban sigom donya. Leubeh turun donya, Aceh ban sigom donya. Tapi nyan meunoe untuk tertib administrasi sebagai warga negara, sebagai warga provinsi, peue nyang geupeuna regulasi yang ditetapkan oleh pemerintah bersama pemerintahan kan ada DPR, ada apa, ada pemerintah kan, ada eksekutif, ada legislatif. Yang harus kita hormati. Ya. Karena menghormati pemimpin itu juga bagian dari ibadah. Ya, ka syariat Islam lom. Ya, bagian dari anjuran Islam, kan? Sang cocok, Bang Risman, for apa? For governor of Aceh. Ya. Kiban, apakah jeuet tim ses? Tapi taharapkan nyang meunoe, karena ureueng tanyoe nyoe kan galak meudakwah. Nyoe meudakwah dalam tanda positif, eh. Ya, betul. Meudakwah nyan berdiskusi, berdiskusi, berdebat. Segala sesuatu itu hendaknya disampaikan secara terbuka. Ya, kan? Ya, betul. Supaya ureueng na rasa dia. Na rasa, ya kan? Karena nyoe teupeue mantong hana keumah di Aceh. Beuna rasa. Nyan kan bagian dari cara kita beragama. Tanyoe dah teupeue bahwa ék caleg nyan meunoe meudeh-meudeh. Jada teupeue mantong kon han teuntèe lom tanyoe sebagai caleg, sebagai nyan kan. Tapi beuginan tarasakan, na hadir dia, nyan tanyoe ka dirasa. Oke. Saban cit lagèe mengenal Tuhan. Kan? Soe Tuhan? Allah. Ya? Ka teupeue dia kan? Tapi begitu tidak hadir dalam rasa, nyan tanyoe gohlom bertuhan. Ya kan? Tapi watèe tanyoe, soe tanyoe pih, tapeugah kan, siapa Tuhan? Allah. Allah, ha. Yahudi pih teupeue, ya kan? Kristen pih teupeue, dumpeue pih teupeue. Allah. Nyoe hana nama Allah, geupeugah nan laén. Yang penting ada yang maha kuasa. Ya, yang paling tinggi lah, eh. Ha, nyan bak level syariat. Syariat. Ya kan? Bak level tarekat laén lom. Ya kan? Tidak sekedar dia mengenal, tahu mana Allah, tetapi Allah itu ada terasa dia. Sehingga rasa itu, ya kan? Rasanya mempengaruhi. Oke. Nah, rencana ceumeucu karena hadir, nyang meunoe kan tateupeue mantong na Allah, watèe bak lam nyata ka hana teupeue, ha. Hana lah Allah lah tacok. Allah tacok. Ya, kan? Tapi bak level tarekat, begitu dia hadir, Allah itu hadir, hana jadi tacok. Hana tacok. Ya, karena maksud jih na apa? Na filosofi bahwa Allah nyan sabe taba walaupun hana deuh tangieng, tapi sabe na gobnyan. Na sabe binéh nyoe. Nyan ban ni. Oke. Meunyoe level pemerintahan? Hai, nyoe lôn tanyong tambah meunyoe level pemerintahan. Peue jih? Hai, taron peugah bunoe. Nyang laén nyan cit, ya kan? Bagi ureueng nyang ASN jih, mungkin jih teupeue kana pakon, kana jih sôk bajèe dinah. Teupeue kan? Tapi tidak cukup sekedar tahu. Karena kalau sekedar tahu, dia masih bisa melakukan sesuatu yang bertentangan. Tapi ketika dia rasa, ya kan, bekerja. Oh, nyoe lôn ASN harus melayani masyarakat, harus cepat lôn layani, harus lôn mudahkan. Urusan. Bila perlu bèk na biaya, macam-macam. Nyoe rasa nyan hadir, inan keuh ibeudôh. Kepuasan masyarakat. Dibeudôh peunan, manfaat, ya kan? Manfaat. Lagèe ureueng sembahyang, ya kan? Kon ramé ureueng sembahyang. Tapi teumeunak, teumeunak aja. Ya kan? Nyan viral lom itu meunak. Itu mah. Watèe tangieng bak masjid, kan, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Leubeh trép jih ngon tanyoe. Mayang. Tapi bak teumeunak pih leubeh trép jih ngon tanyoe. Ha, kan? Nyan hana beudôh. Leubeh brat, dan leubeh brat. Beudôh rasa. Hana beudôh rasa. Meunan cit ASN. Kan? Betul. Nyan itu pun, nyan, dia tahu bahwa dia ASN. Ya kan? Dia tahu dia wakil rakyat. Dia tahu sebagai seorang bupati. Ya. Dia tahu sebagai seorang gubernur. Dia tahu seorang presiden. Tapi begitu dia rasakan bahwa saya pemimpin, ya kan, harus memastikan rakyat saya mendapat manfaat dari kepemimpinan saya. Ha. Nyan ijak buet. Ya. Ha, ijak buet jih, ya kan? Ha. Le that ileumèe uroe nyoe. Ukuran, poh, filosofis pih meureumpok, sufi meureumpok. Ya. Ileumèe-ileumèe pandangan, poh, pandangan goe dalam masyarakat pih kan sudah jih le jeuet tacok. Tapi biasa ada nyoe di level nyang meunan umum nyoe sekedar tahu aturan, lagèe tanyoe jak bak jalan raya. Ya kan? Riuh meusaboh nyan, tet tot, tet tot. Ya kan? Ha, itu meunak tu. Peue hana galak meukawen kah? Peue jalan, peue jalan kuk kah? Kuk kah jameun GAM. Bukan? Ha, ya. Nyang meunoe, ha. Tapi kalau ada rasa bahwa berlalu lintas itu memang mengharuskan kita tertib aturan, nyan tanyoe hana payah lé tit-tit. Ya, kan? Hana payah lé tet tot, tet tot, hana payah lé. Oke. Bahkan kita bisa memberi kesempatan kepada orang. Ya kan? Neulewat ju bak. Ya, beugöh, beuteugoh bak jalan. Ya, kan? Jadi pesan jih sebenarnya ikutilah aturan, tapi harus sesuai. Tidak sekedar ikuti aturan. Dengarkan. Ya, kan? Rasakan. Rasakan. Ya. Wah, kok sebagai pejalan tanyoe rasakan. Hai bang, droeneuh cocok jeuet keu teungku, hana cocok deh jeuet keu jurnalis. Bah. Tajieb ka, ureueng jieb kupi le kan? Ureueng jieb teh le. Tapi menikmati, merasakannya ni. Nyang keu nyan lôn peugah, bagi orang yang minum kopi dengan rasa, itu yang disebut dengan kupitalisme. Kupitalisme. Kan? Jadi nyang bahasa baru lom ni tu, Jan. Kupitalisme. Yang makna ni apa? Semakin mendidih kehidupan seseorang itu, semakin wangi kehidupan. Zee, oh, ma filosofi dah betul. Nyan bagi pengopi yang penuh dengan rasa, penuh rasa, menghayati dia. Ma dalam that, dah. Nyoe ureueng hana ban biôk kehidupan ka meuceupet, aduh, mau kai takat ke, kai dikhianati ke, le that ureueng nyang macam tu, cit brat that pemerintah nyoe, kan? Cit brat that awak DPR nyoe. Nah, bah. Nyan berarti belum jadi kupitalisme. Belum jadi kupitalisme. Berarti kupitalisme adalah filosofi paling tinggi, ya, dalam tatanan sosial masyarakat. Ya, harus tadi kan kiban wangi kupi nyan kan karena su'um kan. Jadi semakin mendidih kehidupan seseorang, semakin wangi dia menebar. Oke. Apa, perilaku dia. Perilaku dia. Oke. Ya, harus benar. Oke, oke. Kan lagèe tameurunoe ileumèe barô, ya, ngon tarekat-tarekat barô, gitu, bereh. Nyoe bang, neuteupeue kan, seminggu nyoe sang kan hot that isu mantan ex jubir GAM, mantan kombatan melalui PDIP. Ya kan? Nyang tangieng bak sosmed kan, itu meurapa ureueng. Nyang pandangan droeneuh kiban nyan mengenai, nyan kan berbicara pilihan sebenar jih kan. Ha, meunyoe droeneuh pribadi, bang? Ureueng-ureueng nyang ka tan terlibat dalam konflik lah. Nyang lôn peugah meunoe nyan. Peue nyang hana heboh di Aceh? Ya kan? Nyan harôh tamat ilèe. Nyoe hana tamat, jantongan. Jantongan. Ban takalon kok ka teukeujot nyoe. Ya kan? Itu yang disebut dengan bahwa kehidupannya dinamis. Ada saatnya begini, ada saatnya begitu kalau bahasa Indonesia. Bahasa Aceh kon le jih. Ha, na meunoe, na meudeh, na meunan. Ndak statis ni. Lebih dinamis tanyoe. Jadi kalau ada seseorang yang berpindah atau bergerak, dia sedang bergerak. Ya. Sedang bergerak dia. Ya kan? Bergerak menuju sesuatu yang mungkin lebih bermanfaat. Jadi kalau Sofyan Daud hari ini masuk misalnya PDIP, tadoakan supaya pat mantong gobnyan na, Sofian Daud nyan tetap menjadi panglima. Ya, bah. Panglima Senayan maksudnya. Ya, apa panglima di PDIP lah ya, kan? Panglima nyan artinya ke orang yang memimpin, orang yang memastikan satu tujuan, ya kan? Tercapai lah kan. Orang yang memberi komando, ya kan? Orang yang mengatur strategi, ya kan? Tapi nyoe keu Sofian Daud geuduek bak warong na pajan geuteumé atô, ya kan? Beujeuet panglima warong kupi. Hai, apa kan? Baru dua geutapeuduek. Ya kan? Ya kan? Nanti kam hék gob nyang gobnyan kan duduk misalnya memberikan pandangan bak masyarakat lah bahwa misal jih pilihan politik berbeda yang biasa. Ya, biasa. Gob politik bèk karu. Ya. Mungkin saran droeneuh bang, jinoe kan bacut-bacut mangat hai, kan? Contoh mantong jameun tanyoe tamupake ngon Indonesia, jinoe kon ka tameungon. Ya kan? Ka bestie lah. Ya, bestie. Nyan peue? Dalam politik nyan, dalam politik nyan kan dia dah peugah hana yang abadi. Ya. Kan? Hana yang abadi dah. Bisa berubah. Contoh nyan, contoh dikeue mata nyoe. Ya kan? Jameun tanyoe muprang ngon Belanda. Ya kan? Jinoe kon ka jeuet tanyoe membangun kerjasama ngon Belanda. Ka bestie lah. Bèk han Belanda, ureueng Belanda tatanom. Tatanom. Kuburan jih tajaga. Ha? Nyoe tanyoe beungèh, maksudnya kon kuburan jih tacungké, tapulang. Kah hanjeuet meunan. Oh, nyan padahai ya jinoe tangieng teuh trok awak nyan tentang ya sejarah-sejarah tentang Aceh galak dalam nyoe kan. Bah, nyan. Okey. Nyan tanda jih, ya, kan? Manusianya ya harus lebih baik dari hari sebelumnya. Taharapkan Bang Sofian Daud geutanyoe nyan beumeutuwah bak nyan. Hana ya droeneuh peuteubiet statement nyoe seurang netizen tu. Peue ya mah? Itanyoe ka ureueng seurang. Nya, nya. Itanyoe ka ureueng seurang cit. Seurang menyerang nyan tanyoe biasa. Biasa. Ka umpat, kan? Pengalaman, ka pengalaman. Ka umpat, kan? Hai, awai kan benteng pertahanan masa konflik, man. You know. Meunyoe jinoe bak era digital pun tapike. Nyata, talatih mantong ureueng menyerang. Talatih. Ramé ureueng menyerang, tapi cara menyerang ya. Hana paih lah. Hana paih lah. Talatih tanyoe. Maka jih jinoe, droeneuh pun menyerang hanya dengan tulisan, tulisan dan kata-kata yang lumayan sarkas lah menurut lôn. Ya, jameun na senjata, taseurang senjata. Senjata, nyoe jinoe hana lé. Jinoe na kata, taseurang ngon kata. Dari senjata ke kata. Ya, okey. Jadi, bang, kesibukan sehari-hari apa, bang? Hari-hari lôn ya, meunoe lah. Teumulai, ya kan? Bak media, bak media, kemudian bantu-bantu gob, ya kan? Kemudian rumoh tadidik aneuk, tapeungon ureueng inong, ya kan? Maka jih bunoe na telepon, Pak, Bu. Taduek bak warong kupi, tapeugah haba, tabantu caleg-caleg, ya kan? Tabri seumangat. Karena brat that inoe caleg, kan? Brat pakon, kan mangat. Goh geudaftar ka geutakat. Goh geudaftar lom, ka itakat lé ureueng. Ya, kan? Ka itakat lé ureueng, kok bahaya dah. Nyoe seandainya hana lé caleg teuh, hana lé bak ureueng DPR, ka hana sah. Hana sah, okey. Ya, kan? Ka hék geujak buet gubernur. Ya, kan? Wah, ban peureulèe persetujuan DPR ka hana. Ka hana, hana ureueng. Karena ka hana takat. Ya. Berarti caleg-caleg leumoh sih. Leumoh takat. Ha, tabri seumangat. Tabri seumangat. Ha. Nyoe Bang Risma bocor tu, bèk pikir mangat dak je caleg. Rupa jih leumoh cit bèk minta dukungan. Ha, tabri seumangat. Ha. Bèk seumeungeut. Bèk seumeungeut. Mah brat baca bahasa. Mungkin yang terakhir, Bang, yang sangat menarik kan. Kiban pandangan Abang ngieng jurnalis-jurnalis muda jinoe, Bang, di Aceh? Göt, keuman göt. Mandum göt. Mandum göt. Okey. Malam lam göt nyan, nyang hana göt, tapeugöt. Tapeugöt. Ya, kan lagèe nyan. Habis itu eksistensi media, hai jinoe, tangieng le cit ureueng peugah media bisa dibeli, segala macam. Ngon kamoe jameun leumoh jantong, punan leumoh buet. Ya. Leumoh buet. Tem geu punan tidak mau capek. Oh, okey. Tidak mau mengejar narasumber. Nanti langsung geuteubiet bak berita nyan, sudah dihubungi tapi tidak terjawab. Nyan bagi kamoe jurnalis jameun, nyan seuleumoh-leumoh iman. Nyan jurnalis seuleumoh-leumoh iman. Seuleumoh iman. Ha. Redaktur langsung beungèh di. Nyoe jinoe kadang redaktur hana beungèh lé, bang. Atau ka hék beungèh hana meupan. Lanjut. Karena bagi seorang jurnalis nyan, integritas dia atau prestise dia ketika dia bisa bertemu dengan narasumber. Bisa mengungkap sehingga sumber dia primer. Hai kan tadeungoe-deungoe lah. Kan ban peugah dek gob na haba-haba ka jeuet keu berita. Nyan berita jeuet lah berita. Cuma berita seuleumah-leumah iman. Seuleumah-leumah iman. Jadi jinoe bahaya dah jinoe. Jadi jinoe jurnalis muda seuleumah-leumah iman lah. Harus imannya harus yang level yang kuat. Kuat. Ya, kan imannya. Harus peunan narasumber tameurumpok, tapastikan ada konfirmasi, tauji informasi dia valid apa enggak. Bèk BBO na haba luwa ka jeuet keu berita. Nanti bak ujong ni, narasumber yang kita hubungi, apa, tidak mengangkat. Tidak mengangkat. Nah. Nyang keunan peugah bunoe kada efek dunia digital kadang, bang. Ai kan ka digital. Nyang keu gob kali baca ka dihukum gob, tapi berita konfirmasi jih gob itu baca lom. Ya, betul. Igob kana pikiran, bro. Nyan dosa nyoe. Nyan bèk maklum bak jurnalis junior. Nyan nyoe han salah lam kanun. Nyoe han salah lôn lam kanun pokok-pokok syariat Islam na geupeugah tentang bab nyan. Okey. Mungkin hana mandum teupeue kadang. Tapi ka göt. Ka göt. Ureueng geutem jeuet jurnalis nyang göt. Karena jurnalis nyan adalah kekuatan padum dalam demokrasi. Kekuatan keempat, nyoe han salah. Nyoe han salah, ya. Jeuet baca lom adik-adik. Jadi kehadiran jurnalis dan media itu adalah bagian dari apa, menjembatani, ya kan? Supaya masyarakat punya informasi, kan keterbukaan informasi, kan? Ya, ha. Orang bisa hidup, orang bisa merencanakan hidup kalau dia memiliki informasi yang cukup. Okey. Cuma nyang hék jinoe kan informasinya kan tidak sekedar cukup, ya, berlimpah. Berlimpah. Ya, makanya na istilah kan dalam era digital nyoe ledakan informasi, ya. Ya, berlimpah jinoe. Karena nyan jinoe kon lé sekedar peunan nyang bunoe tan maklum cit, peunan menarik. Menarik. Bah menarik ka nyoe. Ka. Padahai kon. Nyang keu longeng memang kelemahan masyarakat jinoe tidak pintar memfilter. Nah, jadi ureueng galak main dunia digital, galak main sosmed, galak segala sesuatu online, tapi ilmu dasar untuk paham teuh nyang beutôi nyang han, ha. Jadi, nyang peugah literasi digital ni rendah. Jadi, tugas tanyoe, ya, tugas tanyoe, ya, menyediakan informasi sebanyak-banyaknya. Ya. Ya kan? Yang akurat tapi ya, mendorong, konteksnya, ya, mendorong supaya orang ada literasi, ya kan? Nyoe lagèe kanun syariah atau bank. Nyan, ya, peue penyebab jih? Salah saboh jih karena kurang literasi. Ya kan? Padum le takalon, misalnya bank-bank yang na di Aceh, geutem kerjasama ngon media untuk peutrang, ya kan, tentang bank jih, ya kan, tentang bagaimana produk-produknya, mengapa misalnya tentang kanun LKS-nya, ya kan, apa itu kanun LKS, peue nyang nyoe, peue nyang jih, asoe jih kiban, ya kan? Supaya orang tahu. Begitu orang tahu kan dak hana peugah lé haba sembarangan. Ureueng nyang peugah haba sembarangan kan karena kurang tahu. Ya, ya. Ya kan? Tapi hana jeuet tapeusalah ureueng peugah haba sembarangan. Karena gara-gara jipeugah haba sembarangan nyan na ide laén. Na ide laén. Itu bi ide. Nyang meunan takerja sama ngon media. Takerja sama ngon, apa, Sago TV. Ngon Sago TV, ya. Supaya ada literasi tentang, apa, keuangan syariah. Keuangan syariah. Nah, bah. Oke. Penutup, Bang, ya, kayak kode-kode. Pesan, Bang. Ya. Pesan ke jurnalis muda, ke masyarakat, kadang kan, hai bunoe meunyoe lôn tangkat droeneuh peugah kan tanyoe peue nyang hana karu, peue nyang hana gabu. Mungkin pesan dari seorang Bang Risman selaku jurnalis senior ya, untuk menyikapi ya hal-hal atau informasi yang beredar bak masyarakat atau merespon kejadian. Yang pertama, bèk beuor. Lôn panyang kuzon kata, goyang saboh sagai. Ya, rumus, ya, rumus sebenarnya. Bèk beuor. Nyoe ka beuor nyan hana nampak lé, hana nampak ilah. Ya, yang kedua, dah pakai bunoe tarikat politik tertinggi di dunia. Di dunia. Ya kan? Bak tanyoe nyan beuna kebebasan. Termasuk bebas berani gagal. Ya. Tanyoe masalah karena hana berani gagal, ban gagal biu, ban meukemat bank BSI ka gabu deh. Ka galau lah. Ka galau. Anak muda, betul. Padahal gagalnya bagian dari sukses. Ya kan? Banyak sekali kan orang-orang yang sukses itu, dia sudah mengumpulkan sekian kegagalan. Apollo muncul, Apollo keupadum? Nyang jeuet po. 11, 11 apa sikureueng? Oh, 11 apa 12 lah ya kan? Bayangkan. 11, 12. Padum goe nyang gagal? Ka padum goe gagal. Ka padum goe gagal. Kan? Facebook, sigohlom na Facebook padum goe gagal dia. Simak ya. Ha, kan? Album nyanyi dunia, mandum dimulai oleh gagal. Kegagalan. Meunan cit tanyoe. Ya, kan? Jadi, untuk nyoe droen jeuet keu anggota DPR, peugah meunan. Lah, hana cita-cita, bang. Hana peue-peue tanyoe gagal. Teungoh bak anggota DPR laén berhasil. Berhasil. Kan, pokok jih ka na foto lé caleg. Ka itu di. Jadi, kalaupun gagal nyang ka, meunyoe misalnya berhasil, ka ikheun lé gob. Nyang kak nyan nah 60 goe ka geuék lagèe. Mungkin ureueng top ka sayang keu maka jih. Maka jih menang. Astaga. Neujak mantong neupeugah. Nyoe droen mantong peugah. Neutop lôn. Ureueng laén bah geutop ureueng laén mantong. Droen neutop lôn, saboh mantong. Bah watèe neubaca teuk na, oh, lôn turi nyan droen. Teuk neujak ureueng laén lah neupeugah lom nyan. Ha? Ha? Strategi. Strategi. Na 1 juta droe tajak, oh, ka meunang nyoe. Ka meunang nyoe, ka beutôi. Mam buet tajak tapeuduek sidroe-droe. Ureueng laén cikai piléh gob. Piléh gob. Droen mantong sidroe. Laén saya hana lé. Kali ju. Minimal tu bah bèk malèe. Bah bèk malèe. Bèk malèe. Man, na 1 juta droe tajak na. Tajak. Pingsan mandum caleg laén. Nyan hana peureulèe modal lah. Modal jih cuma bicara, pilihnya leumo, tat. Oke, Bang Risman. Ya, ya. Terima kasih atas diskusi uroe nyoe. Le that manfaat ah. Dari nyang cerita bunoe lhèe sagoe. Dan segala macam lainnya. Ya. Oke, pemirsa Sagoe TV, sampai bertemu lagi ya pada podcast berikut jih, tentu jih mantong dalam playlist Cang Panah Bahasa Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jika video ini bermanfaat untuk Anda, silakan subscribe, like, dan nyalakan loncengnya.